Kadom den thao karbia Kadom bin po habe salar ovenia Kadom den thao karbia Kadom bin po habe salar ovenia Kadom de unido dilun se Kadom de unido dilun se Lun se Ujipi kendung besar poan Kadom ben thao karbia Kadom bin po habe salar ovenia Habe bin po salar a Panchoy non po hochoy ichoy a Masapi hemalipi a Nansing ng sangkep sang kumbanta Umang lamang sa lantian Panginoon kanino anapan Umang lamang sa Kardon nilimen sami rani timungpi lapen non nilikito laki tara lang tu jutang aklang malong sido labang so karbiris nim so arong aje katalon cing laki pharo krisir ke pra troksi ke pra plian ning kampen nang talon bombang bom si pining an pining suri hinira ingkora hinian ning kan an plike ranar ke bangdeng an nang pleng tanglo si aning kan wang ke labang so karbiris nim so arong aje thang thang achiklu ni phai krep hope ni phai krisir ke ani asi talon bom bang bom lo lapen pining abang ke corona over ke doko ga joini labang so karbiris nim so arong aje apora teng pen talong na del ilitum karbi apinding sumpot pen nang ching thang pen alira long na kibidon pen ason itum thek pon long lo la pen ako arju pon ik sinang lapu karbi apinding sumpot nang ching thang pen alon chipi dot pen ala itum na dak nang chipati don lo la alang itum hasnami arju pon ik sinang nang limen kupulo Kaborong parpi. Kaborong parpi. Kaborong parpi. Nang itum kona hawar amai pen sikewang lo. Cintong warma. Cintong. Cintong hawar amai. Nang la cintong hawar amai pen kupipisi katipati don pola bang so karbi risnim so arong ajialo. Renong cingdi nim serong hacaikan. Terolo alang lipan nang ke laposon nang kapacini don apot. Lapen puthot ilitum ako arjupon thuik lo nang alang litum ke Arunachal Pradesh pen se alang litum ke bang lase aning kanwang ke alang litum hasname lason nang kachipati don theklong le lase alang litum hasname pininga bang ke alang litum hasname ke chengsi ason si ke thekpon long lase alang litum hasname arjupon iksina Chengsi chipate dun pen ningarong iklo munit aphai theklong lo arling hijan pu karbi hijan che theklong lo ningarong ikpar lo pini alang ke di lase labang so karbi risnim so arong ajelong nang litum kupipi lo kachipati dun ji kachipate dun ke ritnong chengdi do aku chongedam lapen nimsogirong la tinta kachipate dun ji phang nimsogirong ha kalang alang lipan sita me Arunachal Pradesh pen alang tum pining sinang kachipati dun chenglang lasi alang litum Arunachal Pradesh pen alang litum ritdong chingdi nimso kirung chongkidam lai sami alang litum chipati dun jipusi alang lipen ang pachini pon thuik lo nang ilitum project akcs jun men alang litum kewang lasi arjpon thik lo nang alang litum barak wile akcs jun men alang litum kewang lasi alang litum hasami arjpon iksina nang limen kupulo bichos bu bichos bu Winters nang itum barak wile ben senang tum kewang kedi lalo nang itum labang so karbi risnim so arong ajelong pining senang kachipati don kicing lang kedi kasal labang so kicing karbi risnim so arong ate nang kachipati don pining si kicing pen koson nang lini arong holo nang itum barak wile KCS jun pen kupipi lo labang so karbi risnim so arong ajelong kachipati don ji ni une ke kan thegi pen kan thegi famine arning jedun aspuri ta arjun pen lapen ako do thulang hawar kaprek pen ang kachipati dun do lasi nihang don suri jutang hawar amai pen se alang litum kewang lasi alang litum hasda me kupipi ason tong kachipati labang so karbi risnim so arong ajelong kupipi tong kachipati dun lo ne arjupon iksina nang limen kupula Sonjo Ingleng nang litum nihang don suri jutang hawar amai pen se kewang kedi kalang labang so karbi risnim so arong ajelong nang litum
Kopi biasa nak kacipati dunji. Kacipati lah kadok abis temen ini tum cipati ini pansi cisik lo. Lanang bong penang ni tum kopi kacipati dun nang si nong iki ponji ason nang ning kacit. Jong edam, renong cingdi, nim sorong. Kita bang kilong nang si nang ning cit. Curo lo alang li pansi tami alang li tum Kibang tum do la si aku puthot itum arjupon tuik lo nang alang litum dongka mokam KCS jun nijang karbiang long mesarang litum kibang la si alang tum hasrami arjupon tuik lo nang nang limen kupula Limen thare jirsong senar. litum dongka mokam kalang gedi Oh kalang. nang litum mokam KCS jun pen aku pipil cipati dun jike Nili tum all item tami cipati dun labji pansi cisik cerang. ningkan wang nang litum aladak nang cipati dun mirma Oh kalang cipati dun. ningkan kon lang tum ladak karbiru sinim so arong ajelong nang cipati dun ta Oh ha kecing pen non pening ningkan fikara nerkepan lo. keceng pen pining an naitum keceng pen pining an aktum nang cipati dun lo lasi naitum kidam tang aning kan sami nang tum nong e ki pon dulu ma Oh dulu second best team na pon lo la pen first best team na pon lo la pen third na pon lo. Turo lo ala ni phan la posona ka pachini do na Nilphan nilphan pusona pon pipot puthot lasi non nili tumlong do lake difu government college KCS zone lasi lang litum phan tame aningkan wang ta theklong lasi lang litum pen lamthi siar jupan sina lang litum ko pipias epati do ni pini ngeng klebla nar keblong Penega bangke nilitum difu government college ajon pen bangke ke bang armu ta ong chat lasi ke cepate kenang sot ason long an bangke nilitum bang cepati tu nyaji pansi nang cisik cedang lo. Oro lo lapen kenang litum niko ana farban besik cisik acitang lo bang so pini on nang cepati tu ni pan niko an pen cisik acitang nang litum. Penega bangke karbiri so ni so rong aje sitame arni bang sablar jado tawai pil tame nilitum bang so pan kacisik lo bangke dikrep ho prang pen lo lasi dikrep ho prang pen kacisik bangke nilitum kadok abe akacepate lo kan pansi tame nilitum kacisik cedang dulu. Lalu oro lo solution krophan pohor tak perkat tujuh paneli. Progresir kebra proxy kebra pli en kan pen di fu klap along pen karbi ristom nimso rong aje katalon je phan chingwai chingsai dat pen api talon bom mang bom pen non pening ningkan suri hini ra inkoi ra hini kepleng mate ke chokar ni an ke court tip 8 mate plike benar ke bang deng nang letang lo nang chok tang lo la si pini arani la ke rong ke tong pedap pen pangcheng pontang lo professor ke pa por pen la si non plek ke hosi phan kado ka ve aterang tin la pen ajun tin pen hawar tin pen ke bang tuman tame lada kado ka ve do pet lo la si la hai aputhak
Karbi Risto Nimso Ronga je pothak lam the pothak nili kachini je pha nili sia samai phu aphan sin lar ju kon po peneng plika banar kep ang denglong pedap rong ketong ajai mek nang pangcheng pontang lo nasip pedap pen non an susi nang bom Lekero nakre bangdeng Karbi Risto Nimso Ronga je pedap irurang sina sarpo lotuna kuru aphan kethok yirpen sinang pangcheng lo laso api jutang ke klem bang karlitang atau aphan cikimo lo laso api kado kabe hawaramai atungpen jutang labang sor mucejeng nang pangcheng si ladak lama kangtura kengri along anunan nang cipamai long lo si ining kacing samnai kala hen lo peneng peliker kebang deng Karbi Risto Ronga je karcu katalon ponalong kethe nai isi kethe ngamlong gala hen lo ya Karbi ang long banang tan ke doa Karbi atum Karbi jutang asong ahin na kahumri da mateng pinangan non kado kabe sirkep an habaramai tum nang cetong dun lasi pangrum pen non mangke tongkep re ini kare habaramai dolo lapenan part me Karbi ang long lo kedo khai bari matuma pan chopha pon lo si nonan kado kabe suripho sose lamang so artis atum cetongji lasi cetongji kali cetong lo lasi kado kabe Karbi akhei mate jutang ke chinghona ra phan nili labang so kar channel news ke lang atuma phan kachuningri ke lahan lo ronga je pini bengke chengpon ni pho angbong mo there pho ni jipijuji la ni phong bong klar e bengke pachun je pan ing samjin benang cerap nang citu ji panse chuningri lo an partame anu tinda arna mani along aho wanghang si Karbi akhe jutang kang thur ponalong nang cerap nang citu dun popusi neli chuningri lo kaceprek banggalan ni tekano isi bangke habaramai nang badlo ini pena bangke Karbi Anglong Autonomous Council la pen kisia sangbong isi alam don kace tok pen la pen jasa mepet Karbi Anglong Autonomous Council ACEM Dr. Tulira Moha ke hai kabor i pen pinang an Karbi people holds mata Karbi jutang ahem tun pi kikim kerang penceng lok kenang sot kisia so make mangateng pinang an nang kim nang ranglong lo masih pinang an akacing tu lapen akaprek ya bang nili citek ponong lo lagi ningarong memelam lapen Karbi Anglong Autonomous Council ACEM aphan ninga klongpen kacuru pajero so arong aje long Halloween pen mate angtan pen aphan kangpon nili peneng la angtan man ka jangpon kebe Stepon kita mau kijudan ya bangke Asam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pansin tum chuang pon alang linang citong dunji rolo non alang li hin pen apa cinu lo kita lama kangkur
Phong đặc khác sĩ kiến này là xongเป็นเก่งล็อกเกี่ยวองค์ลงไปหังทางสมัตุวิธีสุดจะกองมารังทางรับรู้สิส่งเป็นรองมาจีอาเจียมังนังสักเป็นจบสมศรีจะเด็กน้ำลงการเบี้ยเทลงจุดการส่งนังกระเจกักนังเป็นการเบี้ยร้านนี้การสังเสอันนี้เจ้าอาลามาดีพิดามสิKisah ini yang gong, nang cingru si eklaiwet nang dulu. Tanpa nakar di jutang cingru ramai penta cingwai cingsai. Si jutang cingru ramai penta elongwet akamalong nang cingru pen non kat di jutang. Angge hiu jume nang epi abang kubang piedoan aprang sinili pini ingdeng pikiran arkep karbiri sonim sorong aje katalon nolong. Kebang ana bang pubang pia tuma panta lapen kacapate dun kleng sarpo riso ejang epo purun epae purun kado ko epanda nili ninga klong penang leto pan hempu mukrang pira sengya kardong pajiglo kardong ingeng pikiran arkef alom ni sini dapat ini dia bang kelapuino dak atiran tinten ke bang laso kaci yang di duduk kadore duduk dak terang hem kadore duduk lasi pining karbelo autonomous council budget niltum pe paselo la ningkani siang bong la pinso de na phan oko thongker na ke thom ateram kimpon po pusina tum phan pacining lo don mag letum lapet ke taralang solong Karbelo autonomous council pen niletum SOPD state government na central government na budget pen Karbelo autonomous council long thapon lo bang suri phobak abang puang phi keja asam long abai pinlang laso deuterium hol ningkan hiniang bong golden jubilee pleng pe ko petang bek proposi lamcak pilo don mang liat tu nara lang solong keklaim ke dong penana sayang ding doik lang lasi Karbi Cultural Society Tiripia mai lapen ke Karbelo autonomous council pen cingwai cingsai si Prabjin pen isi sayang degi klaim pon je phan pini ingdeng pikiran arkep Karbi risonim sorong aje laso katalon long waida klarsa pen pacini glo don mang liatum kedam ke bang awal sai tame nilitum Karbelo autonomous council pen unan ke lahin pen ke bang ateran panilitum dak awal sai pipon lo Kejun pen cenglok tirika mamai pen Karbelo autonomous council pangrum pet pen nilitum asik sakse pin lipa phan nilitum Karbelo autonomous council la pen tirika mamai pen cingwai cingsai pen si tiripia tuma phan pase sakse pin pen nilitum Karbelo autonomous council pen kerap punjia phan kai ke tame nilitum cisik dinglo la pen rabdun bom lo don mag letum don mag letum dak ining garong bangila puino Karbi Cultural Society hinpen diripi ahin pen ningkanisi aningkan wang Karbi risonim sorong aje pirthe dorbar lo pirthe ithilong pacetang projia phan laso katalon pon lagi ning sampik parti thorom cipupe pin bensi iletum Karbi mithanga jutang jubat elami ki pencenglok jutang jubat pencenglok mithanga pendang sumpot pencenglok ilun temuan tameletum pirthe ithielong pirthe dorbalong pacetang ja phan Karbi Cultural Society diripia mai tum ka ke kaboria pot nili nia klong penalang itu phan kacu ropa jadi don mang letum
Pini jutang jubat kacing haon. Ari soi jang pen ceng lo. Benan abang pubang piatum pini dak. Heglong lo. Ningarong abang keletung. Je karbi. Atum dai si khai kang tim. Karbi atum dai si jutang jubat kang tim. Kedo la pen nim rokom. La pen ke metang ilamiki. Metang pendem sumpok. Jok lim. Bulaso kacing hon kamathasi. Pini dak. Parti dorong cipu pepin si penan song ke Japon abang puang piatu montame penan dan nak cetong dunduk la sela le tum fata nili ninga klong pen karbilo tonumas konsil lain pen ala le tum aphan nili ninga klong pen kacoro la pen kurban thu pajirik lo don mang letum nili jongjung in pen che tame unan ke nili cerap cetu dunji nili la sor puah bedat pen afisame nili karbi Risonim sorong aja long ke ningkan isi katalona lo nili volunteer tame nili kai ke cerap dunji pus nila lam cak nang pilo don mang letum methawa jutan jubat kapereng beng jepan don mang letum ningje welo apoda dolo lasi pini ke bangara tu manda nang letum dia kacepati dunji ateran tin ben ke ba atum dame dia nang letum kacepe hai ye pan ke long je pan Lain samjin ben ka cepelong dun dia pan nili hem pumukrang pira singyalong ada mahir jumenang tu manang hang pisi nili di bini dak ingdeng pikira narkep ka bir sonim sorong aje laso pini there hiniar ni laso kangpo mai sinili pan nanggahan lasi ingpu ponno punala tumpan pacini si jutang hino khaya raje lamet hino khaya cethe kachingrum hino la ke khai alle lasi kato henta nili puthot jutang jubat kaceng hona kaudom pajir si binidat ingdeng pikira narkep karbi disonim so rong aje ing pupolo pusi pajini sinilam the ingtong kolo kano nili habel mukti pu han ke nali tu kona ajun ben sige bang lo itum centong constituency pen amser la nang litum hawar amai pen kopi pilo kacipati bang so karbi resmi so arong azela itum nangka pening si fast time lang jat rapati telang mane puan la precision pu adak pu citong dun cok litum thekwan long lo la bangke nang litum traditional dress lo ma kelang la ke itum traditional festival lo la si nili bangke kharwanga president lo la si mo next ningkana bangke nili claim pami po pusi nili la tumaphan ja pami po alam bangke surono nang pan la pen morning aning kan sami nang litum sidame claim dun pami po ba no isame chipalong dun po pining sidame no chipalong dun po pusi ning thelo apena hirjumi nang pitikang nilip karbi jutang hawar amai pen se alang itum ke bang nilip pen se ke bang alang itum ase alang itum hasame arjuponik sina amantron jodalo nang limen kupula longkiri singnar nai tum nilip pen se ke bang ke di nilip pen se bang chipate pen se bang ala nilip ke ses jun pen nang tum karbi resunim so arong ajelong kupipi lo ka chipati dun nilitum pini ke chengsiang denglang si non bang rong etong asila rong tong det pena philo telitum non akaprek non itum chepate ban chisik pon bom chedang pon bom lo lasi ingdeng plikep ner kep nilip metaitum chepate masila bang so chatai long ke bang inglo la karbi resunim so arong ajelong pining si nang litum nang ka chipati dun cheng la nilitum nang chepate dun bom lo anikan bang ta nilitum la boson chepate dun bom si pining anta ninga rong pen chepate dun long lo Choro la lam khan laben ako puthot dutulang Singhason KCS Jun Singhason KCS hawar amai pen sa alang itum kawan alang di masa me arjuponik sina nang limen ko pula men ge long kumaring ti Singhason men si kewang kalang gedi kalang nang itum la Singhason KCS Jun pen kopi pilo ka chepati dun ji to anna son e chepati dun la to anna son ta son ko andala ason mangke 30 ni an dogon Pitnong tingdi nimso kiru acai kan ini jong kedam do labang so karbi resunim so arong ajelong pining sinang ka chepati dun cheng ma mate anikan wang chepati dun Aningkan wang dah cepat dun. Aningkan wang na chepati dun pen pining akaprek ason theklong ma kiprek bang ke do pining bang asabo lang mecet
to churo lo lang nitum hans dame nong e kapalong lun di hans dame ahir jeme piden lo puthot ako dot selang alang nitum ke hamren zone pensi ke banglasi alang nitum hans dame arjipon iksinang nanglimen ko pula nilimen mohon sing tara nilai hamran jutang hwar mai la mai nanglitum la karbi risnim so arong ajelong ko pipi lo kasi pati dun nil tum no nama ke jutang tiri pia maya hen pen ka pen khat pa teng alang tum la hawara mai tina longa pen ka nang ka pale teng pele tum ke hamren jutang hawara mai hen pen ke ka la so an ka tum ngang ton ta pati nei tum sik pondu ang ton ta ka pati dun amane ka sik do la bangso la ka pati long nang li nong e ki ponja son angring do ma nil tum no nama ke son ni ke son siang ring do itu mah hin pen hok hak mana ajutang barim pen nong si langdam prote ni tum rong ke tong tani tum hin pen long ji pusin tum hin pa ke mana ning the pondo choro la alang ni phansa da mela puson naka pachini du na pot lasi aku puthot arju pontlo nang akapre kapre ka hawar pen ke bang do lasi aku puthot arju pontlo na ar nam lang pi hawar ame alang ni tum phansa me aku puthot arju pontlo na alang ni men ku pula Nilimen ke Vidya Singh tiso nili ar nam lang pi hawar pen nili hawar along rapchun ba ar pusik lembo nani tum karbi risnim so arong ajelong ku pipi lo kaspat Nara aningkan wang kacepatnya teng lo tiri pipe nili tumpan ku pipe ma sona mong doana teng pe prang kacepatnya son si nili tum dak same rit nong chingdi punon hacha ke kan punon dumahi punon ala pe kapre ka saya long stamela tiri pipe nang pengkhara teng pe sini tum chisik chitang se bang lo te aningkan wang la son nong e ki pona son de lo nong e same long polo nili tum ke dam tang surini ra inko ra isi aningkan same nili tum nong e fo anda chepalong pon lo alang litum ki dam tang aningkan mati surini ra inko ra isi aningkan same alang litum nong e pho long pon lasi pining sutame alang litum nong e puthot ki long pon bon thuzia phanse alang litum hasame ahir jume pajar tikang lo kardong Kuchina ken appliances ahin pen non ingdeng plike branar kep karbi risonim sorong jelong kado kawiapan birta mesen 1p labang so cooler long pen nang litum hem mihi palong kinang sot mesen ahormu long poniji sonsi chimney water purifier micro oven dishwasher lapen cooking ho lason pho ahormu nang litum anam ki jumpen long poniji anam ki pia putak EMI awar saita longpon ikji installations asaya bang company atumsi klempon ikji lapen isi ningarong meme abirta bangke non eprang penke dipu along kuchina aro nang bipon ikpo ang tonalam kachini jiapan 847 4083 223 a mobile number along humrik non Rani nephan na pusana por puthot nang pipot lasinon lake ilitum thekpon long loyo lake meghalaya ACS zone lasi alang litum pensi tambe lam thesi arjupanik sina alang litum hello wing pensi ke bang lasi nang lipen ke nemen ke owen phangcho organizing secretary KCS okay from Meghalaya zones nang litum ko PPC kachipati tuni non ingdeng pike pranar kep karbi risonim sorong je pening se first time la chipate don la KYF 48 2022 se established 16 December 2021 se established lo KCS la pening se first time lo di pate don dak hai ante hali pate don la son domahi kikan la pen red kinong lo jot lo red nong chingdi kinong chingdi lo lase nangli tum haiduni pu nangli ning ka chithri dun rita huflo la pini longduni haiduni pu sin huflo rita ning thelo lapen nangli tum niko ana farman pe ka chisik ka chidang lo bangso pini nang chipate dunia phan niko an pe ka chisik we practice almost 2 weeks 3 weeks we practice and then we have rehearsal 1 week for to attend this program okay Meghalaya KCS zone so I wish you all to you all thank you so much sir for your exhibitions for our dong alang litum hane arjupon thulunang alang litum konat arjun pen sige bang ma nilimen ke prangsi nilimen jersong ton nilitum langper karbijutang song pen sige bang nilitum sinang litum kopi piason kachipati dunji do nilitum phan nadak
Kiri pia mai pen son like braisi so sedo kacipati son la ason tinalong sa meni litum kacipati dun la dia pansi cisik mek dulu. Nang litum ko pine nang lining kacite do ma hai dunji son ko ana son hai dunji pun nang lining kacite do. Litum jisimet pet litum hoda kacharli hot bana tek long bote son thong kep ba ka son ga hai. Son thong kep. La pen ke nang litum ni ko a cisik glo. Litum kaddo ko ni crazy yang bong si labang so kacisi kacil mega bang ke padolo ni crazy ni crazy lasin na aka prek ajon pen langdam lu te si prek jaga son do nang litum la no kacipak lang dun ke kupinia son prek jaga son do lasin tapacini igima ni litum labang so no kamak lang kelablo labang so no ni litum karbi jutang alon ki siang prek lu wo ake matha made ke matha mek ke doben sini litum labang so no kabang ke ratang no ke baklang dun Oro lo, lang per John Thanta, akhir jumi pidun lo, bahai dunia pan akhir jumi idun lo. Tangte ingdeng plikep ranar kep, mate pini rong kitong, mate hini yang deng, tere nipai hini yang deng ke, pini nilitum art news pen ke lepas ikang tonik lo, lasin nil nang ke cirap dun do, videographer, lake Stefan Teron, lapen dotulang, Borsinot Pangcho, lapen Arun Lekte, lapen ke Birsing Timung, lapen ke Dotulang, Rani Timung pi, lasi Pinia Bangke, lapasik Antoniglo, Domitak make Urbang tu.